Słuchajcie ludzie, Śląskiego wieszcza, tych synów naszych sam gotki umieszcza. Co byście mogli na placu doma. Witam wszystkich. Dzisiaj tutaj mamy taki happening, ale że chciał jeszcze tutaj nawiązać do ostatnich dni tragicznej śmierci Budemajstra z Jeszowic, Dietra Przemzinga. My jako Śląsko-Ferajna uważamy, że to był mord polityczny, chociaż jeszcze oficjalnie o tym nie gadają, że no co ma nic nie gadają, ale nam się wydaje, że to ewidentnie był polityczny mord. I tak jak on tu godał, że ta cała polityka właśnie nagonki na Ślązoków daje moim zdaniem takie efekty, moim zdaniem i Śląskiej Ferajny. Z okazji Międzynarodowego Dnia Hajmatowej Gotki robimy dzisiaj happening Hajało Śląsko-Gotka. Eli to jest gwara, eli to jest język. Co to jest za atut? Co my w Polsce musimy mówić po polsku? A teraz ja odpowiadam, co my na Śląsku? Przecież Śląsk jest krainą. To będziemy godać naszą gotką. Chcemy godać po śląsku. Po jakiemu my Ślązoki w swoim hajracie nie możemy godać? Możemy godać i będziemy godać. I no my chcemy status języka, bo wiemy, że gwara wymiera, że gwara się nie ma dobrze, bo gwara przez to było przez 50 lat, przecież oficjalnie po 45 roku gwara była. Ale tak naprawdę kto godał po śląsku, to wszyscy ci starsze roczniki wiedzą, że mieli problemy za to, że godali po śląsku. Żyło, jak się godało po śląsku, to cię wyzywali od szwadu. Były dzielnice, były klasyka i się godało po śląsku, ale oficjalnie jak kaś wylos, to matka ci godała, ale mów po polsku. Poszłeś do geszeftu, toś godał po polsku. Po jakiemu? Po jakiemu? My Ślązoki mamy mieć gajba. Po jakiemu? Gwara nie dała nam statusu rozwoju, dlatego my jako Ślązoki chcemy, żeby język, nasza gotka miała status języka, żeby się rozwijała. 3 miliona ludzi zadeklarowało, że godą językiem śląskim. Dlatego chcielibyśmy, żeby ten język nie wymarł, żeby ten język nie kwitnął, żeby się miał dobrze, żeby on funkcjonował w naszym społeczeństwie. Że jak ida do amtu, albo jak ida do geszeftu, że nie jest trzeci, drugą kategoria, bo zaczynał gadać po śląsku, albo mi sprzedawca gada, a po jakiemu ty mówisz? Przecież jest u siebie w Hajmacie, to jest nasz Hajmat, Górny Śląsk, do tego zdomi się, że jak ktoś przyjeżdża do obszego kraju, Hajmatu, landu, krainy, to on się dopasowuje do tych ludzi, a nie na łepy. A my Ślązoki tak naprawdę zawsze się dopasowywali do kogoś. Dlatego nasza gotka Śląsko powinna mieć status języka regionalnego, status języka, powinniśmy mieć gańba, powinny na geszeftach być dwunapisy, po polsku i po śląsku. Niech żaden geszefty nie szwajbuje po śląsku. Chociaż w tej galerii muszę przyznać, jak ją otwierali, przez te schaufenstery były obklejone po naszemu po śląsku. I to jest fajnie. I tak właśnie powinno być. To jest nasz Hajmat i my powinni mieć zoca, że tu ten język śląski powinien funkcjonować, bo kaj indziej ma funkcjonować język śląski, jak nie na Śląsku. Normalne! Dawno temu jeden zawitany polityk powiedział, że język to jest dialekt, za którym stoi armia i flota kierowcowo to walczy. Ja nie rozmyślał o tym, co by mieli armię, a która będzie się brać za Śląsko-Gotka. Ale ja wiem, że 800 tysięcy ludzi, którzy napisali to naszą domową Gotką, to naszą matczyną Gotką, to naszą Muttersprache jest Gotka Śląsko, że 800 tysięcy Ślązoków przed tą armią, która dowodzi, że my chcemy mieć własnogocka, że Ślązokom się język należy. Nie dajcie się cyganić rozmaitym miotkom, którzy wam padają, że kryteria językowe decydują, co jest językiem, a co jest dialektem. Nie istnieją żadne naukowe kryteria oddzielające dialekt od języka. Nauka się tym nie zajmuje. Nauka mówi wyraźnie, że to użytkownicy decydują, co jest językiem, a co jest dialektem. Gdyby tak nie było, nie istniałby język słowacki, który jest bardziej podany na polski niż śląski, który jest bardziej podany na czeski niż śląski na polski. Jakby to kryteria językowe decydowały, co jest językiem, a co jest dialektem, nie istniałby szwajcarski język, dialekt języka niemieckiego, bo Niemcy tego nie rozumieją. A to Niemcy rozumieją język holenderski, który jest odrębnym językiem. O tym, co jest językiem
językiem, a co jest dialektem, decydują wyłącznie wola użytkowników. My, Ślązoki, padamy, że nasza wodka jest naszym językiem. Otóż ekspert skończony, jak nazwał nasz prezydent Komorowski panią Marię Pańczyk, twierdzi, że na Śląsku istnieje 13 gwar. Dobrze, skoro to jest 13 gwar, a my chcemy go dać gwarą, to zaraz musimy sami powiedzieć, jaką gwarą, którą gwarą. Żaden do tej pory prócz tej liczby 13 nie powiedział, jakie to są umieścić gwara odpowiedniego regionu pod odpowiednią cyfrą. Pod jaką cyfrą? Więc jak skoro go damy gwarą, to kierą pierwszą, drugą, trzecią, siódmą, dziesiątą, 13. Żaden tego jakoś nie poradzi do tej pory wiedzieć. Stąd my, nasza mowa, spokojnie możemy mianować językiem. I to jest język. Jeżeli pozwolicie, to ja bym przeczytał taką od OSW, która prosi o wsparcie całej inicjatywy posła Plury, żeby zbierać podpisy pod petycją o wpisanie nas, Ślązoków, do ustawy o językach mniejszościowych i regionalnych jako mniejszość etniczną. Co nam to da? Mniejszość etniczną pozwoli nam wprowadzić do szkół nasza kultura, lekcje regionalne, jak i nasza mowa. A mniejszość etniczną czemu? Do mniejszości etnicznej rachujemy te narody, które nie mają własnego państwa. A Ślązoki jako jeden z tych narodów też nie ma własnego państwa, nie ma państwa śląskiego, stąd są my mniejszością etniczną w państwie polskim. Tak. A cóż jogo to Śląski z tego, co żyje w państwie polskim, ale na Śląsku. Rela, ty masz festelny rok, że nie chcę. Czekaj, a ty nie rób te haji. Może będzie haja i je haja. Słuchajcie, powiem jedna fajna rzecz, tej pani i wszystkim innym. Nie, jest za gwarą, za językiem. Mamy pierońską radość, że nie mieszkamy w Rosji, że ta pani, która tak wartko idzie, nie mieszka w Rosji. Bo po ogromnej Federacji Rosyjskiej ludzie gadają 120 językami. Proszę? Конечно, a zачем спрашиваете, ile ja w Rosji był? Ja wie pani, w odróżnieniu od pani znam wiele języków słowiańskich. Ale języki, czy pan to zrobił? Tak. I co się tam panu podobało, a co nie? Ale możemy za chwilę do Rosji, natomiast ja pani chcę powiedzieć Nie, inne. no znaczą pan, że tam... Mnie w Rosji się podoba demokracja, o której ci, którzy odmawiają Ślązakom, tak, ci, którzy odmawiają Ślązakom prawa do autonomii, nie mają pojęcia, bo Rosjanie narodom na swoim terenie prawa do autonomii nie odmawiają. Polacy, jeśli chodzi o demokrację, są daleko za Rosjanami na dzisiaj. Chciał demokrację w Rosji, tak? Rosyjska jest w tej chwili bardziej demokratyczna od polskiej. Co pan powie? To właśnie powiem, ponieważ... widziałem, że prowadzają na ulicę, wie pan? Dzisiaj ta pani mówi, że język śląski nie istnieje, że jest to dialekt języka Ale polskiego. Góralska istnieje para? Język polski dla niektórych był gwarą języka rosyjskiego, proszę panią. Tak jest! To użytkownicy Tam się decydują. w ogóle Ślązakom we łbach pierdzieli. Ja wiem, że... To niech pani stąd pojedzie! Najlepiej to wywieźć do Grenlandii. Demokracja polega na tym, żeby mniejszością, jeśli nie chcą swoim działaniem szkodzić większości, nie rzucać kłód pod nóg. Żeby mniejszości miały prawo realizować swoje marzenia. Jeśli tego się nie robi, to o demokracji nie ma mowy. Dlatego, tak jak powiedziałem przed chwilą, państwo polskie jest w tej chwili państwem głęboko niedemokratycznym, bo odmawia prawa Ślązakom nie do samostanowienia. Do samostanowienia może odmawiać. Odmawia nam prawo do samookreślenia się. Odmawia nam prawo do tego, żebyśmy sami decydowali, kim jesteśmy. O, brawo, tak jest. Jakiś jeden urzędnik i jedna baba w szarym banku próbują nam mówić, kim jesteśmy i żeby się w głowie pomieszało, bo nie chcemy być tu, kim się nie czujemy. A ja się Polaków czuć nie chcę z jednej prostej przyczyny, bo nim nie jestem. Po prostu
Nie wychowano mnie w nienawiści do Polski, wychowano mnie w sympatii do Polski. Wychowano mnie w szacunku do kultury polskiej i do narodu polskiego. W odróżnieniu od większości Polaków przeczytałem całą polską literaturę narodową, Sienkiewicza, Mickiewicza, Norwida. Literatura ta była mi bliska. Chyba mogę powiedzieć, że Polska długo była moją ojczyzną. Ale kiedy zrozumiałem, że ta Polska, ci Polacy, tacy jak ta pani, odbierają mi prawo do określenia, kim jestem, to zaczynam rozumieć moich rodaków, Ślązaków, którzy Polski nienawidzą. Bo to nie jest tak, że my chcemy nienawidzić Polski. My chcemy Polskę kochać. To Polska wpycha nas nienawiść do swojego państwa. To Polska wpycha nas nienawiść do tego, co określa polskością. Bo dla mnie polskość w tej chwili jest zamordyzmem wobec mojego śląskiego narodu. Mikołaj, rozdajemy platy żółto-modre, farba to nie ma znaczenia. O, i to jest następna odpowiedź. Skąd facet jesteśmy w Polsce? I to jest tolerancja, to jest demokracja i to jest szacunek człowiek do człowieka. Skąd, człowieku, są my w Polsce? A jak się nie podoba, to kaj do Grenlandii albo do Niemiec. Chociaż nie wiem, czemu nas już do Niemiec wyciepują. Czemu nas do Czech nie wyciepują? W Czechach też jest Śląsk, nawet w godle swoim mają śląski waton, śląski Adlera mają. To czemu nas nie wyciepują do Czech? Nie do Niemiec albo do zwanej Polski. Skąd, człowieku, jesteś w Polsce? Ja odpowiadam, jesteś na Śląsku, to jest mój heimat, a moja kotka jest Śląską i przaja swojej kotce i będę przają swojej kotce i będę dążył do tego, żeby moja kotka miała status języka, żeby moja kotka była w szule, w Ancie, w Gieszewcie i wszędzie, bo chcę być sztorc, tak jak Kataluńczycy są sztorc, że go dają po katalońsku w Hiszpanii, tak samo my Ślązacy chcemy być sztorc, że go damy po Śląsku na Śląsku. Dodaj to jest nasz śląski język i o to będziemy walczyć. Bez armii, bez floty, za pomocą prawa, za pomocą wylowań, wyboru. A Polska ma dwie możliwości. A potem to uznać wartko i będziemy Polsce psuć, a potem tego nie uznawać długo i będziemy Polski nienawidzić. To jest wybór, który dzisiaj stoją polscy politycy. Dzięki nim otworzymy, zobaczymy wolę procentową, możemy im tak powiedzieć procentowo, wiele jest za gwarą, a wiele jest za językiem. Bednar, chyba się pomieniemy tymi listami, bo umie mało. Umie mało. Twoje, a wąt. Słuchajcie, tyle nam cię wywali. Powiem tak, jomą. Raz, dwa, trzy, cztery. 8, ja mam 8. Ja powiem, że ja tego zwykle nie wysuję, bo będzie tu furka z grówcie, bo ja tego kieruję. No, 8 nie musimy, ale nikt tego dać. Teraz to będzie furgać. Furgać będzie richtig. Czym do te 8? Śląski to język, ktoś tu szrajbnął sam. No ale możemy czym te platy. Ja rachuję komisyjnie rachujemy. Komisja, ludzie widzą. Możemy ino powiedzieć procentowo. Wiele ludzi jest za językiem, wiele ludzi jest za kotką. Platy mi pisają, haltnijcie mi sam. 56 do 8. To procentowo wylazło, że za gwarą jest 9%, nawet nie 10%, a ponad 90% jest za językiem.